Shalom, and welcome to an exciting journey into Hebrew. In today's lesson, we're not just learning a language. We are also unlocking a world of confidence, strength, and joy through powerful Hebrew sentences. Imagine saying, I am proud of myself. אני גאה בעצמי. Or, I am focusing on the good in my life. אני מתמקד בטוב שבחיי. With pride and fluency. In that way, you learn new vocabulary and also Hebrew sentence structure organically. So, without further ado, בואו נתחיל. Let's begin. To say, I am focusing on the good in my life. As a male, say, אני מתמקד בטוב שבחיי. I מתמקד, focus, singular male, בטוב, in the good, שבחיי, that's in my life. And as a female, say, אני מתמקדת בטוב שבחיי. To say, I am happy with what I have. As a male, say, אני שמח בחלקי. I שמח, happy, singular male, בחלקי, with my share. And as a female, say, אני שמחה בחלקי. To say, I am making a positive change. As a male, say, אני עושה שינוי חיובי. אני עושה, make, singular male, שינוי, a change, חיובי, positive, singular male. And as a female, say, אני עושה שינוי חיובי. To say, I am proud of myself. As a male, say, אני גאה בעצמי. אני גאה, proud, singular male, בעצמי, of myself. And as a female, say, אני גאה בעצמי. To say, I accept myself as I am. As a male, say, אני מקבל את עצמי כמו שאני. אני מקבל, accept, singular male, את עצמי, myself, כמו, as, שאני, that I am. And as a female, say, אני מקבלת את עצמי כמו שאני. To say, I attract success. As a male, say, אני מושך אליי הצלחה. אני מושך, attract, singular male, אליי, to myself, הצלחה, success. And as a female, say, אני מושכת אליי הצלחה. To say, I live in the present. As a male, say, אני חי בהווה. אני חי, live, singular male, בהווה, in the present. And as a female, say,
אני חיה בהווה. To say, I can handle anything. As a male, say, אני יכול להתמודד עם הכל. אני יכול, can, singular male, להתמודד, to handle, singular male, עם, with, הכל, everything. And as a female, say, אני יכולה להתמודד עם הכל. To say, I am a source of inspiration. Say, אני מקור השראה. אני מקור, source of, השראה, inspiration. To say, I am joyful. As a male, say, אני מאושר. אני מאושר. And as a female, say, אני מאושרת. אני מאושרת. To say, I am perfect just the way I am. As a male, say, אני מושלם בדיוק כמו שאני. אני מושלם, perfect, singular male, בדיוק, exactly, כמו, as, שאני, that I am. And as a female, say, אני מושלמת בדיוק כמו שאני. To say, I am ready to learn new things. As a male, say, אני מוכן ללמוד דברים חדשים. אני מוכן, ready, singular male, ללמוד, to learn, דברים, things, חדשים, new, plural. And as a female, say, אני מוכנה ללמוד דברים חדשים. To say, I find solutions easily. As a male, say, אני מוצא פתרונות בקלות. אני מוצא, find, singular male, פתרונות, solutions, בקלות, easily. And as a female, say, אני מוצאת פתרונות בקלות. If you want to learn more and to support the channel so I can continue creating content for you, join my Patreon page. You can find the link in the description below. And if you enjoyed this video, press like and subscribe so you would be the first to know when I release more videos.